Pluto, Proserpina, Manete. Wait a second. Oh, I should have done this before I came down. Okay. Eurydice te amo! Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes. Once, slowly, with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no definitions. If you enjoy this, you can support us on Patreon. The link is in the description. It only costs you a cup of coffee per month to help us out with this podcast. And though everything in this podcast will be free, your support allows us to do what we do, so thank you so much. Thanks for joining us, and enjoy the episode. Satis nugarum ad rem. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene, et series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Orphei et Eurydices, the story of Orpheus and Eurydice, fabulam Orphei et Eurydices narrare velem. Iam est mensis februarius, et apud nos diem Sancti Valentini celebramus. Quomodo diem celebramus, loquendo de amore. Hodie igitur fabulam de amore vobis narrare velem. Haec est fabula Orphei et Eurydices. Qui scriptores antiqui hang fabulam nobis scripserunt. Bene, multi scriptores hang fabulam narraverunt. Duo tamen poetae, quorum carmina, whose songs, whose poems, quorum carmina de Orpheo et Eurydice saepissime leguntur, are read very often, saepissime leguntur sunt Ovidius et Virgilius. Hodie fabulam quam scripsit Ovidius narrabimus. Bene, ad fabulam. Fuerunt olim duo amantes, Orpheus et Eurydice. Orpheus optimus musicus fuit, nam et voce et lura optime canere poterat. Tam bene, so well, tam bene Orpheus canere poterat, ut animalia et fera et domestica, both wild and domesticated, et fera et domestica, cantu eius delectarentur. Tam bene canere poterat Orpheus ut et saxa lacrimarent. Even the rocks cried, even the stones cried. Ut et saxa lacrimarent. Orpheus in matrimonium duxit Eurydice. Eurydice numpa pulcherrima fuit, et Orpheum valde amabat. Die nuptiarum, on the day of their wedding, die nuptiarum, Eurydice cum amici suis ambulabat, neque herbam spectabat. And she wasn't looking at the grass. Neque herbam spectabat. In herba fuit serpens. Serpens. Pedem Eurydices vidit, eiumque momordit. Bit. Momordit. Eurydice ob serpentis venenum, because of the venom of the serpent, because of the poison of the snake. Ob serpentis venenum mortua est. Orpheus Eurydice mortuam multum flevit. Grieved for a lot, cried for a lot. Multum flevit. Orpheus tamen uxore sua mortua multum carebat. Was missing a lot, was lacking a lot. Multum carebat. Ergo in imperos, into the underworld. In imperos descendere, et proserpinae, reginae mortuorum, et Plutoni, regi mortuorum, cannere voluit. Fortasse, si carmen bonum cannere potest, Proserpina et Pluto Eurydice reddet, will return, will give back, reddet. Orpheus igitur in inferos descendit, et carmen optimum et tristissimum decinit. Sang, played, decinit.
omnes, carmine Orpei moventur, are moved, are affected, moventur, umbrae mortuorum, tantalus, sisupus, etiam furiae, the Furies, furiae fleverunt ob Orpei carmen, et Pluto, et Proserpina, carmine Orpei moventur. Pluto Eurydice ad se vocat. Pluto sic locutus est. O amantes, Eurydice ex imperis exire potest, et te ad terram superam sequetur, and will follow you to the world above. Et te ad terram superam sequetur, sed Orpeu. Noli respicere, don't look back. Noli respicere Eurydice, si eam respexeris, ex inferis exire non poterit, et hic in aeternum, for eternity, forever, in aeternum manebit. Orpheus rem tenuit, et illi ad terram superam ascendere coiperunt. They began, coiperunt. Lente ascendebant, nam videre non poterant. Per totam viam fuit galligo, a mist, a fog, galligo opaca et densa. Orpheus dubitare, to doubt, dubitare coipit. Ad esne Eurydice? Ab esne? Ascenditne? Orpheus dubitans Eurydice respexit. Ea brachia sua extendebat ad Orpheum, et ille ad eam, sed Orpheus eam prendere non poterat. Eurydice iterum mortua est. Dixit Orpheo supremum, her last, her final, supremum vale, et in inferos recessit, receded, went back, recessit. Nonne haec fabula est tristis. Hoc tamen dicere volo. In hac fabula Eurydice nihil dicit, nisi, vale, opinione meus numquam audimus. Esne hoc amor? Descio. Quid dicitis vos? Placet ne vobis haec fabula? Esne Orpheus bonus homo et bonus maritus? Scribite nobis infra nam opiniones vestras audire volumus. Bene, iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Orpei et Eurydices narrare velim. Iam est meses Februarius, et apud nos diem Sancti Valentini celebramus. Quomodo hunc diem celebramus? Loquendo de amore. Hodie igitur fabulam de amore vobis narrare velim. Haec est fabula Orpei et Eurydices. Qui scriptores antiqui hanc fabulam nobis scripserunt. Bene, multi scriptores hanc fabulam narraverunt. Duo tamen poetae, quorum carmina de Orpeo et Eurydice saepissime leguntur, sunt Ovidius et Virgilius. Hodie fabulam quam scripsit Ovidius narrabimus. Bene, ad fabulam! Fuerunt olim duo amantes, Orpheus et Eurydice. Orpheus optimus musicus fuit nam et voce, et lura optime canere poterat. Tam bene Orpheus canere poterat ut animalia et terra et domestica cantu eos delectarentur. Tam bene canere poterat Orpheus ut et saxa lacrimarent. Orpheus in matrimonium duxit Eurydice. Eurydice numpa pulcherrima fuit, et Orpheum valde amabat. Die nuptiarum Eurydice cum amicis suis ambulabat, neque herbam spectabat, in herba fuit serpens. Serpens pedem Eurydices vidit, eumque mordit. Eurydice ob serpentes venenum mortua est. Orpheus Eurydice mortua multum flevit.
Orpheus tamen uxore sua mortua multum carrebat, ergo in imperos descendere, et Proserpinae reginae mortuorum, et Plutoni regi mortuorum canere voluit. Fortasse, si carmen bonum canere potes, Proserpina et Pluto erudicen reddet, Orpheus sigitur in imperos descendet, et carmen optimum et tristissimum cecinet. Omnes carmine orbi moventur, umbrae mortuorum, tantalus, sesupus, etiam furiae fleuerunt, ob orbi carmen. Et Pluto et Proserpina carmine orbi moventur. Pluto erudicen ad se vocat. Pluto sic locutus est. O amantes, erudice ex inferris exire potest, et te ad terram superam sequetur, sed Orpeu noli respicere erudicen. Si eam respexeris, ex inferis exire non poterit, et hic in aeternum manebit. Orpheus rem tenuit, et illi ad terram superam ascendere coiperunt. Lente ascendebant, nam videre non poterant. Per totam viam fuit caligo opaca densa. Orpheus dubitare coipit. Ad esne erudice? Ab esne ascenditne? Orpheus dubitans erudicen respexit. Ea brachia sua extendebat ad Orpheum, et ille ad eam, sed Orpheus eam prendere non poterat. Erudice iter mortua est. Dixit Orpheus supremum, vale, et in imperos recessit. Non haec fabula est risis? Hoc tamen dicere volo. In hac fabula erudice nihil dicit nisi, vale, opinionem eius numquam audimus. Esne hoc amor? Nescio. Quid dicitis vos? Placetne vobis haec fabula? Esne Orpheus bonus homo et bonus maritus? Scribite nobis infra opiniones vestras audire volumus. Et ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus. Bene, satis est, haec hodie habui quae dicerem. Quid vos vobis ne placet haec fabula? Esne Orpheus bonus maritus? Esne hoc verus amor? Bene. Nobis scribere potestis apud podcast, apud Spotify, infra apud YouTube, etiam situm nostrum habesne lac.com, linea inclinans, contact. Et volumus adire responsa vestra, ergo scribite quae sumus. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Et si vobis placuit hoc episodion, specta hoc, nam valde placebit. Curate, ut in proximum aleatis et mementote, Rem Tene, verba sequentur. Bro, he gets like 1,000 lines to talk, and she just says vale. How does she feel about it? Meh.